Tuarua, shout out to the universe, mihi ki te taiao. Kia tau ngā manaakitanga a te mea ngaro ki runga ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te mākihikihi, kia toi te kupu, kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo, kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Kīnaki, Mā wai rā? Who will it be? Mā wai rā? Hei taurima te marae i waho nei e. Mā te tika, mā te pono, me te aroha e. Tau tahi, tau rua, E kore koe e wareware. Ka piri ahau, ko te aroha. A kui ma, a koro ma, Haere rā. Kei runga ahau o ngā hiwi. Kia pai nā taku titiro. Ki te ara i nunumi ai ngā tira haere. Kia ora whānau, ngā tino mauri e whā nā ngā tipuna, four absolutes for living from our tipuna. Mā te tino tika me te pono, in absolute honesty and truthfulness, equity and justice. Mā te tangata tino kore mau nanakia kaiapo, in absolute unselfishness and selflessness. Mā te ngākau hinengaro tino pure, tino mā, in absolute purity of heart and clarity of mind. Mā te aroha tino mau tonu, āke, āke, in absolute love ever abiding. And son, the term absolute means pure and unconditional, and when applied to ourselves, answers must be unhesitating and to the point. Thank God, Dad. E rongo whakairia ki runga kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, taiki e.